Opatsani nkhani ndine sibongirezi yambo poyamba mitu yake. Zipani zinayi zotsutsa boma zati zikufuna bungwe la MEC liyimitse ntchito yakalembera chisankho ngati silikonza zolakwika zomwe zilipo. Nthambi yona zangozi zogwa mwadzidzidzi ya Dodma yakwanitsa kupeza pafupifupi 90% yazofunika kuti zithandize anthu 5.7 miliyoni omwe akhudzidwa ndi njala. Unduna wa umoyo wati kusowa kwa ukadaulo pakati pa ogwira ntchito mzipatala ndi zina mwa zifukwa zomwe zikukolezera imfa pakati pa amayi oyembekezera. Ndipo bungwe la Tobacco Commission lati lapeza ndalama zoposa 650 miliyoni kwacha kuchokera ku fodya yomwe inalanda kwa alimi kamba kophatikiza zinthu zina mu fodya. Tindizi komanso zambiri mukhale pomwepo. Zipani zinayi zotsutsa boma zati zikufuna bungwe loyendetsa chisankho la MEC liyimitse ntchito yakalembera wachisankho ngati silikonza zolakwika zomwe zilipo kufika pa 14 Novemba chaka chino. Akuluakulu azipani za DPP, UDF, AFOD ndi UTM awuzatula nkhani lachitatu ku Lilongwe kuti zipangizo zomwe bungwe la MEC likugwiritsa ntchito sizikugwira ntchito yake bwino komanso bungwe la NRB ndi loperewedwa. Poyankhulapo mmene amawerenga kalata yomwe zipani zatulutsa, wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani cha UDF Rahim Elias ndi mneneri wa chipani cha DPP Shadrack Namalomba aliso ntchito yotumizira zotsata za chisankho ibwerere yakale osati pa internet. Franklin Mtambalika walemba ripoti ili. Patangotha masiku 14 chichitikireni msonkhano wa Nkhani okhuza kalembera wa chisankho, zipanizi zayankhulanso kwa Nkhani pomwe tsopano adzudzula bungwe la MEC ndi nthambi ya NRB ati polephera kumva madandaulo awo. Polankhula pomwe amawerenga kalata yomwe zipanizi zalemba, wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani cha UDF Rahim Elias wati zipangizo zamakono zomwe bungwe la MEC likugwiritsa ntchito sangazikhulupirire ndipo akuopa kuti chisankho cha chaka chamawa sizayenda bwino. Mawu ake mneneri wa chipani cha DPP Shadrack Namalomba wati iwo agwirizana zokakamizira bungwe la MEC ndi nthambi ya NRB chifukwa zalephera kuyendetsa ndondomeko za chisankho zokomera Malawi. Tikachenjeza ano Malawi Electoral Commission, tikachenjeza so NRB. Takhala tikuyankhula tatopa, tikupasani masiku 14. Masiku 14 katha. Ife tipanga mademo amene simunaone. Cholinga chathu sifuna kuti sokoneze chisankho. Inunso cholinga chathu kuti sokoneze chisankho. Cholinga chathu sifuna kuti mdziko muno mukhale chiwawa iyayi. Sifuna zimene zikuchitika mayiko ena. Tufuna kuti zisankho zikhale zovomerezeka. Zipanizi zabwerezanso kunena kuti wapampando wa bungwe la MEC Annabel Ntalimanja ndi mkulu woona za chisankho ku bungweli Andrew Mpesi atole pansi maudindo awo ati chifukwa ndi abale akuluakulu ena a chipani cha MCP. Bungwe la MEC silinayankhulepo pa nkhaniyi. Tidakalipa nkhani za ndale umafuna kupikisana pa udindo wa mtsogoleri wa chipani cha UTM ku msonkhano waukulu wa chipanichi pa 17 mwezi wa Mawa apeka ku chipanichi kalata zawo zotsimikiza kuti akufuna kupikisana pa udindowu. Malinga ndi msungichuma wa chipanichi Olipa Myawa ukufika lachitatu masana a Newton Kambala, a Patricia Kaliati, Dr. Dalitsoka Bambe komanso Dr. Matthews Mtumbuka ndiwo anali atapereka kalatazi ndipo anati akuyembekeza kuti ena aperekanso. Iwo atsimikizanso kuti amuna omwe akupikisana pa udindo wa mtsogoleri akupereka 20 miliyoni kwacha ngati chimodzi mwa zowayenereza kupikisana pa udindowu, omwe amayi akupereka 10 miliyoni kwacha. Kasimu Aubi walemba ripoti ili. Msungichuma wa chipani cha UTM Olipa Myawa watiuza lero kuti mkulu woona zachitukuko ndi mapulani azachuma mchipanichi Dr. Newton Kambala komanso mlembi wa mkulu wa chipanichi Patricia Kaliati ndiwo anali oyambirira kupereka kalata zawo zoonetsa chidwi kuti akufuna kupikisana nawo pa udindo wa mtsogoleri wa chipanichi, ndipo Dr. Dalitsoka Bambe komanso a Matthews Mtumbuka ndiwo apereka lachitatu. Dr. Kabambe komanso Mtumbuka apereka kalatazi kulikulu la chipanichi mu mzinda wa Lilongwe. Mkuyankhula kwawo atapereka kalatazi, Akabambe anati akufuna kuti akhale mtsogoleri wa chipanichi ndi kuzavoteredwa kukhala mtsogoleri wa dziko lino ndi cholinga choti akonze zinthu maka mugawo la zachuma. Ine ndi 25 years experience ya ku corporate world, public sector, komanso yodziwa kugwira ntchito ndi kukhala bwino ndi anthu. Ona kuti tikakhalira limodzi
tikagwira ntchito limodzi zimene zikufunika malo zichitike. Dr. Mtumbuka kumbali yawo anati akufuna kukhala mtsogoleri wa chipani cha UTM pofuna kulimbikitsa umodzi mchipanichi, poonjezera kuti iwo akufuna kudzakhalanso mtsogoleri wa dziko lino kuti azathe kulithandiza dziko lino kusintha kayendesedwe ka ntchito za boma, kamba kuti dziko lino silikufunikanso andale omwe amangobwereza. Akhala akulephera tiyesepo ena okuti achokera ku makampani ayendesa makampani. Ine ndayendesa makampani ambiri ku Ulaya, ku Kenya, ku Rwanda, Malawi muno. Nzanga Dr. Saulo Sklos Chilima akusiya Airtel anandiuza ineyo mawu kuti dziko lathu la Malawi lifunika munthu mtsogoleri ngati CEO akaitembenuze management matembenuzira makampani. Mtsogoleri wa chipani cha UTM pakadali pano Dr. Michael Usi komanso katswiri woyimba Penjani Kaluwa yemwe amadziwika kuti Fredokis ndi ena mwa akuluakulu a chipanichi omwe anaonetsa chidwi chofuna kupikisana pa udindo wa mtsogoleri wa chipanichi ku msonkhano waukulu osankha adindo omwe uchitike pa 17 mwezi wa Mawa mu mzinda wa Mzuzu. M'malo mwa Zodiac kuno ku Lilongwe ndine Kasim Aubi. Nthambi yona zangozi kwa mwatsitsitsi ya Dodma yati yakwanitsa kupeza pafupifupi 90% ya zakudya zofunika kuti zithandize anthu 5.7 million omwe akudzidwa ndi njala pakadali pano. Mkulu wa nthambi ya Charles Kalemba ndiwanena izi pomwe malo maboma amalandira thandizo la matumba ampunga 22,000 kuchokera ku boma la India. Iwo athokoza boma la India chifukwa cha thandizo lomwe anati lithandiza anthu ambiri. Monga mukudziwa kuti takhala ndi zaka ziwiri zimene zakhala zovuta kwambiri. Tinali ndi Cyclone Freddy imene inapangisa kuti anthu ambiri asakolole. Then chaka chapitachi tinali ndi El Nino imenenso yapangisa kuti madera ena anthu asakolole. Ndiye chifukwa cha chimenecho President Dr. Lazarus Makathi Chakwera anapanga declare kuti tili pavuto la njala andi takhala tikuthandizidwa ndi maboma ndi anzathu osiyanasiyana. So tikukumana leroku ndi kudzalandira mpunga umene wachokera ku India. Monga mukudziwa nthawi imene President a India anali kuno wiki yapitayo anafotokoza kwa President athu kuti boma la India latumiza mpunga umene ukhala ukufika. So lero lino tikutsimikizira kuti mpunga uja wose wafika. Mmene ndondomeko ya MVAC ilili tikuyeneka tifikire anthu 5.7 million kuma konsolo 32 miezi yosiyanasiyana. Pali ena akuti tafikire miezi 6, ena miezi 5, ena miezi 4, ena miezi 3. Titakufotokoza pano kuti onse a miezi 6 amene anali makonsolo 4 tinayamba, ndipo gawo loyamba tinamaliza. Panopa tayamba a miezi 5 koma chifukwa cha mmene zinthu zilili tikayenda m'mamizimu tayambanso a miezi 4 ndi a miezi 3 onse tayamba kuti tikafikire. So kumwera maboma onse pakati panopa tikuloweraso kumpoto kuti tiyambepo kuwapatsa anthu chakudya kuti tionesese kuti thandizo likamabwera tikhale tikupita. Titakufotokoza kuti zonse zofunikira kufika mpaka na mwezi wa Disemba kwa anthu 5.7 million zonse tili nazo. Ndi panopa tikumalizitsa kusonkhanisa za January kukafika March. Titakunena ndithu panopa kuti 90% ya zimene tikuyeneka kuzifuna pa report ya MVAC zimene zozo zilipo, ndi tikumalizitsa kuti tipeze 10% chomalizirayo. Mawake kazembo wa dziko la ku Malawi Ashwi Goparashina walonjeza dziko lake kuthandiza dziko la Malawi njira zosiyanasiyana. Unduna za umoyo wati kusowa kwa ukadaulo pakati pa kugwira ntchito mzipatala mu nthambi ya amayi oyembekezera komanso kusowekera kwa zipangizo muzipatalamu ndi zina mwa zifukwa zomwe zikukolezera imfa pakati pa amayi oyembekezera. Mkulu woona za uchembere mu ndunawa Doreen Namagetsali wati ngakhale pali ntchito zomwe boma lachita pofuna kuchepetsa zomwe zikukolezera imfa pakati pa amayi oyembekezera ndi ana obadwa kumene akupitira kufa kamba kosowekera thandizo loyenerera, kamba kosowekera ukadaulo wa azamba. Iwo amayankhula izi lachitatu ku Lilongwe pamwambo opeka zidole zothandiza kuphunzitsa ana mwino ndi azamba pamomwe angathandizire amayi oyembekezera. Zuleka Nanguwa lemba ripoti ili.
Mkulowana za uchembere mu nduna za umoyo a Dorina Magetsi Ali wati zidole zomwe zimathandiza kugwira ntchito mchipatala kuphunzirira momwe angaperekere thandizo kwa amayi oyembekezera zomwe ndi za 160 million kwacha zithandiza anamwino kupereka thandizo loyenera kwa amayi oyembekezera. Zidolezi zigawidwa mzipatala za maboma a Lilongwe ndi Mzimba South kuti zithandize kupulumutsa miyoyo ya amayi oyembekezera. Tikugwira ndithu ntchitoyi mwa katiti chomwe ninganeni pafupi 97% azimayi ambiri amabwera kukaberekera kuchipatala. Kwa ife tikuona kuti chimene ndikuti ndi number 1 chizatakhoza ine pamene kale amaberekera m'mizi ambiri mwina 50% ndikuti mwina aso azingofera m'mizi momwemo ndoli zosayenda aswende ana asafera komwemo koma pano azimayi aja tinayankhulana nawo ukutenga unakafika akuberekerana kuti kuchipatala koma amene nanenera akuberekera kuchipatala kodi kuchipatala kuchi ndiso akubereka anthu amene akwathandiza ndi anamwino mwinaso awa ma health workers ena kana ma clinician ndakwathandiza koma kupezekabe kuti anthu ena abe akupitirira akumwalira olana ajaso akumwalira eti ndikuti pena pake pali problem. Mtsogoleri wa bungwe la Bwaila Rotary Club Dr. Stella Kasire wati zipangizozi zithandiza kuti anamwino ndi azamba akhale ndi ukadaulo oyenera. Mtsogoleri wa bungwe la azamba a Keith Lipato wapempha magulu okhudzidwa kuti athandize kuthana ndi mavuto omwe azamba akumana nawo kuti adzitha kugwira bwino ntchito yawo. Feyo ndife osangalala kwambiri chifukwa chonena kuti azamba athu mzipatalamu kuti athandize azimayi oyembekezera amafuna zipangizo ndi zipangizo ngati zimene talandirazi ndizothandiza kwambiri mene muli ma fetoscopes mene muli zidole zimene zimathandiza azamba kuti apange practice asanathandize azimayi. Malinga ndi nduna za umoyo amayi 381 amamwalira pa nkhani yokhudza uchembere pa chaka koma chiwerengerochi chikhoza kukhala chotsika pano kamba ka maphunziro omwe undunawo ukuchititsa kwa azamba ndi ena ogwira ntchito za umoyo. Zuleika Nanguwo, Zodiac, Lilongwe. Ma university ndi mabungwe ochita kafukufuku mdziko muno awalangiza kuti akazikitse njira zomwe zingathandize kuti zolemba zawo ntchito za kafukufuku zizikhala zotetezeka ndi kuwapezera phindu pachuma ndi zina. Wachiwiri kwa mkulu woona za ukadaulo ndi kupeza phindu kudzera mu luso la makono ku bungwe la National Commission for Science and Technology Isaac Chingota wati mabungwe autaya ndalama zambiri chifukwa cholephera kuteteza ndi kugulitsa luso lawo m'njira zoyenera. Polankhula ku Lilongwe pamwambo otsekulira maphunziro owunika izi mabungwe a mchigawo chapakati ndi kumpoto Chingota ati zinthu zina zomwe Amalawi anapeza kudzera mkafukufuku zikupindulira anthu akunja pomwe anthu mdziko muno akuvutika. George Kalungwe andi zambiri. Pali zitsanzo zingapo zosonyeza kuti Amalawi ena sanapindule pa ntchito za kafukufuku ndi luso lawo kamba kuti sanathe kuziteteza malinga ndi Achingota kotero akonza maphunziro pofuna kuthetsa zinthu ngati izi. Tithe kulimbikitsa kuti ma university kana ma research institution azitha kupeza luso lomwe lili ma university mwawo muloti tikhoza kuthandiza dziko. Ili ndi luso litokhala mbali ya masayansi, itakaso mbali ya mwina ma technology ena ndi ena, itakaso even mbali ya zinthu zina ndi zina zomwe anapanga kafukufuku kumano mwina zili mabuku anthu anangolemba zangokhala mmene momo. Komano tinaona kuti panafunika kuti tithandizane kuti tingamapange bwanji kuti ite kupeza zinthu zofunikira ngati zimenezo. Ndikuzoona kuti tingazitenge bwanji kuchoka m'mabuku muja kuti zikathe kumpeza munthu kumudzi, zikathe kumpeza munthu ndikuyamba kukonza mavuto amene tikumana nawo mu dziko lino la Malawi. Mmodzi womwe akuchita maphunzirowo amere Siwande Kumwanje omwe ndi mkulu wa zakafukufuku ku University ya Livingstonia ali ndi umboni wa zomwe zimachitika ngati anthu alephera kuteteza luso ndi ntchito zakafukufuku zawo. Amavutika nthawi zina kugwa kutani pamene kandodo kaja kamathandiza kuti adziwe kuti apa pali danger apa ndisapitepo kamachita sense zoipa kapena ma dangers amene angakhalepo. Ife kuno kwathu sitinakagwiritsa ntchito. Anzatu akuyesana zakatenga tayiona kuti apa pali nzeru tu kagwira ntchito kuti
pali chiyembekezo chakuti pakutha pa maphunziro wa yunivesity komanso nthambi zina zakafukufuku zomwe zikutenga nawo gawo zikhazikitsa malo olimbikitsira kukhazikitsa ndondomeko zothandizira kuti ntchito zakafukufuku ndi zina zaluso zomwe akupanga azitha kupeza nazo ndalama pa ntchito yomwe ilandire thandizo kuchokera ku nthambi ya NCST komanso nthambi ya zachitukuko ya bungwe la United Nations UNDP. George Kalungwe, Zodiac Lilongwe. Mona nkhani pano pa Zodiac tibweranso zikatha izi. nayi nkhata ya maluwa zikafikatu ngati pamenepa mphamvu zimatha nzeru imasowa. Apa ndi pamene mukuyeneka kukumana ndi Asena Tiring Contractors. Iwowa amakugwirani chanza kuti mukwanise kumanga nyumba yomaliza ya ulemu kwa okondedwa wanu. Iwowa amakumangirani chiliza chosiyanasiyana malingana ndi kukonda kwanu. Iwowa amamanga chiliza chokamangira pomwepo kapena chochita kutenga kukangoyikapo. Amafika kwina kulikonse kumene inu mukufuna kuti afike. Asena Tiring Contractors. Iwowa amapanga mtundu wina uliwonse wa chiliza chimene inu mukuchifuna ndipo amalola kumapereka pang'ono. Mukhoza kuwapeza lero mu mzinda wa Lilongwe kulikuni kapena mukhoza kuwayimbira foni pa 093 931 909. Mukayimba namba limeneyi muyankhulana ndi Mr. Zuze Laisoni. Iwowa amafika kwina kulikonse kumene inu mukufuna kuti akafikeko. kudandaula kwa kholo lako mwayisudza upeza. We are trying to sensitize them that they should start using sustainable charcoal, which is legally accepted. And the areas that we visited Sungwi Market, Biwi Market, and now we are at Game Complex. We've chosen the three places because in Sungwi, it's where they sell more illegal charcoal. So we were there to show them to start using sustainable charcoal, which is legally accepted and which is environmental friendly. How people have received the program, I think they've welcomed it well because we've got some people who were asking questions as in where can they get the charcoal, more especially in area 25. There were some people who were eager to know and to have the outlets in area 25. Today we are trying to distribute free bags of charcoal, 15 kgs. We want the people to go and have a taste of our charcoal so that they can testify, so that next time they can be able to go and buy after they've tasted the charcoal. And we're also using the theater, which in a play they are trying to tell people to stop using the illegal charcoal. We thank the government because it granted us the license that we should be producing the charcoal. In so doing, we are able to reach out to many people. We also thank USAID and UKAID for the funding that we are able to conduct our shows in Lilongwe, and we were in North last week. So I think we are very grateful to the USAID people and UKAID for the grant. takulandaniso toneso milio ya nkhanisi. Zipani zinayi zotsutsa boma zati zikufuna bungwe la MEC liyimitse ntchito yakalembera chisankho ngati silikonza zolakwika zomwe zilipo. Nthambi yona zango zogwa mwadzidzidzi ya Mayari yakwanitsa kupeza pafupifupi 90% ya zofunika. Chigwenembe wati bungwe linalanda makilogalamu 170,223 ya fodya osakanizayo m'misika yonse pa malonda omwe anali mkati chaka chino. Nompubwi alipatsa zambiri motere. Nesting ndi mchitidwe omwe alimi fodya amachita pobisa mitengo fodya oyipa kapena masambosa enera ndi cholinga chopusitsa ogula kuti aziona ngati fodya yomwe ali mbero ndi wabwino kwambiri kapena olemera. Malamulo a fodya amapereka mphamvu ku bungwe la Tobacco Commission kuti lizilanda ndi kupereka chilango kwa alimi fodya otere omwe apezeka kuti achita zotere. Mneneri wa bungwe la Tobacco Commission Atetefas Chigwenembe ati msika wa fodya omwe apitawo bungwe la Tobacco Commission linalanda makilogalamu okwana 170,223 a fodya m'misika yonse ya mdziko muno.
iwati fodyayo atakamusankhanso bungwe lapeza ndalama zokwana $374,000 za ku America zomwe kuzisungunula m'makwacha zoposa 654 miliyoni kwacha, pomwe malamulo amapereka mphamvu ku bungwe la Tobacco Commission zotenga ndalama zonse achigwene mbati kwa chaka chino. Bungwe lipereka theka la ndalamazi kwa inaka fodya yemwe adamulandayo, koma iwo ati kuyambira chaka chamawa fodya yense yemwe bungwe lilizilanda kuchokera kwa alimi yemwe amaphatikizako zinthu zosakhala fodya ndalama zake sadzawabwezeranso. M'malo mwa Zodiac kuno Kasungu, ndine Nowo Nkubwe. Ungolakula bungwe la Center for Civil Society Strengthening lamba kugwiritsa ntchito abambo monga kuchita malonda, atsogoleri a mipingo ndi mafumu kulimbikitsa amayi kupeza udindo mundale pokonzekera chisankho chaka chammawa. Mkulu woyendetsa ntchito ya liwu la amayi mundale ku bungwelo Aolipa Mwanza wati abambowa adzigwira ntchito ngati akazembe kuti amayi ochuluka adzapikisane nawo pa chisankhocho ndi kukhala maudindo. Winston Meme walemba ripoti ili. Mkuluyendetsa project ya liwu la amayi mundale ku bungwe la Center for Civil Society Strengthening Aolipa Mwanza wati abambo athandiza pothana ndi mavuto omwe amayi amakumana nawo pa utsogoleri wa ndale. Iwati ena mwa mavutowa ndokhudza chikhalidwe azikalimbikisa azimayi kutenga nawo mbali tafo tatenga amene wawa ngati kuti akhali ngati zisaso zabwino ngati kuti azilangizikani ngati kuti mchichewa chanji so agents of change kuti atithandizira kawa akhala ngati ni maambassador athu akazembe athu kuma communities aja amene azikagwirisira ntchito malo amene iwo akale ndi kale amakhala kukumana ndi anthu magawo osiyanasiyana. Boma la Nkhotakota abambowa akuchita maphunziro a masiku atatu omwe cholinga chake ndi kuonjezera upangiri wa momwe angagwirire ntchitoyi. A Austin Lungu omwe ndi wochita malonda ndi mmodzi mwa abambowo. Maphunziro amenewa kuthandiza azimayi kuti azipeza mbali nthawi ya zisankho azitengapo mbali pa maudindo. Kumbali yake mkulu ona zakusasiyana pa ntchito pakati pa amayi ndi abambo ku khonsolo ya boma la Nkhotakota Alik Munthali wati abambowa athandiza pa ntchitoyi makamaka pofikira anthu madera osiyanasiyana. Ndi maphunziro ofunika kwambiri chifukwa chokuti abweretsa anthu osiyanasiyana kuchokera ku mipingo ya Chikhristu komanso anzathu a Chisilamu komanso ku mafumu nali ndi atiye komanso atsogoleri ena omwe amangokhala chabe ndi utsogoleri m'midzimu. Boma la Nkhotakota lilibe phungu wa nyumba ya malamulo wa chizimayi ndipo pa makhansala 10 omwe ali m'bomali mmodzi yekha ndi mzimayi. Malomo Zodiac mboma la Nkhotakota ndine Winston Kaimira. Ndipo bungwe la akatswiri okonza zipangizo za chipatala mdziko lino lati 17.5% ya zipangizo mzipatala za boma sizigwira ntchito. Mtsogoleri wa bungweli a Roland Mjumira wati izi ndikamba kuti zipangizo zambiri zimakhala zosalimba komanso kuti adindo amagula mosatsatira ndondomeko. Tikaterenso tafika pa mtsizo pa nkhanizi omwe tisanasiyane nayinso mitu yake. Zipani zinayi zotsutsa boma zati zikufuna bungwe la MEC liyimitse ntchito yakalembera wachisankho ngati silikonza zolakwika zomwe zilipo. Nthambi yona zango zogwa mwadzidzidzi ya Totma yati yakwanitsa kupeza pafupifupi 90% izofunika kuti ithandize anthu 5.7 omwe akhudzidwa ndi njala. Unduna zaumoyo wati kusowekera kwa ukadaulo pakati pa ogwira ntchito mzipatala ndi zina mwa zifukwa zomwe zikukolezera imfa pakati pa amayi oyembekezera. Ndipo bungwe la Tobacco Commission lati lapeza ndalama zoposa 650 million kwacha kuchokera ku Ford yomwe idalanda kwa alimi kamba kuphatikiza zinthu zina